Ua cas yog pom kawg. Nrog tas lawm yom. Tib tau los peb, tib tau peb tuaj los nrad. Ib tug tuav nrad los ib tug tuav pem, nyob ua ke ho. Cov xoo lub tswv lwj ho, cov xoo no hauj lwm thiab cov. Kuv tsuas tuav cov tej.